Tui añáre muhábbot goillé ene kiyólla duk do? Wow, beci cute no? Endilla eggúa gura cute maiyafua eto sweet sweet hotá hoór, saite beci cúndor lager no? But believe me, añár ekkána códdo cúndor no lager. Kiyólla buli hoilé, yián yar age yó fosón no gorí, añí yar age yó fosón no gorí, endilla gura fuaindóre use gorí abuse gorá. Añáre bidibi, añí gorí de, tuáñrattú kiyólla zole, tuáñra zolat táko. Añí marat tákkum. Noóile sa, tor gura bóinoré hoddin age muhábbot gorá cíkes, ya hoddin baade aiyóre maincóre attack gorá cíkor. Ar hoddin baade ki cíkos yían tui zanos. Añí tuáñre hondilla gorí muhábbot gorí baade tui kiyólla añáre forai felo? Aijjar video gán banai de tar gura bóinoré just views olla buli bekkúnor muúntu present gorér. Kiyólla buli hoilé, e hasgán personally añáttu bála no lage. Onorá báfi só, ekzon adult manúic óile thík asé, kintu endilla cute sweet gura gura fuaindóre zará ehóno buz no cíka, ítara ehón social media mazé aní TikTok gorá cíkar. Tuáñtte keén asé? Tui keén añáre duk do? So, hello bhai brother, welcome back. To keén asó onorá? Ki obosta bhai log, kaise ho aap log? Assalamu alaikum, this is your Jamil. Toi onorá añára mili video gán cúru gorí, bokkor zokkor gorí, time nosto no gorí, direct main point e zai. Water gorí baade, water kiyólla báñgi fela? So brother and sister, endilla gura cute sweet maiyafua ba eto cúndor cúndor gorí hotá hoór, overall expression bekkín saite miça lager. But mamala ziyán gorér yían miça lagibar hotá no. Kiyólla buli hoilé, yián ekkán online platform, yiánor mazé gom hóraf duniyán asé. Ar endilla platform mazé gura maiyafua ibáre aníyore content banadde de yían añí hás gorí agree noi. Tuáñtte keén asé? Tui keén añáre duk do? Toi onorá hoibá de tor agree tor hañsé lak, tor agree de ítara ki goríbo? Ítarar gura fuain loi ítara video banaibo, yían de ítarar personal befar. Eçé tor bála lage de hóraf lage yían tor uore depend no goré. Yían onorá hoilé faro. Toi yián ekkán public platform, ítara video banadde yían añárálla. Toi as a audience hísabe video inolla hotá hoilé fari añí. Aró zettót online or gom hóraf upload óiya video r babote hotá hoi, éilla hísabe hoilé fari. I mean, tará zettót bodda bodda óibo, ítarar fuana fuana hotá ín hozom gorí faribá né? Añí tuáñre hondilla gorí muhábbot gorí niya. Tui no zanilé Allaye zane. Ar íbar boro bái íbare zedin hotá hoó diyé ín fúinno to. Fottí ekkán hotá bodda maincór hotá, not for babies. Noóile báfi só, íbar zettót bodda óibo, íbar life gán hoto boro nosto óibo. Onorá to hoi faro, gura fuaindór matár mazé ziín góle ín gañti zagói. Eçé zodi e hotágin íbar matár mazé góliyóre gañti zagói, íbar halot gán ki ói zaibói? Añí ekkán toré hotá hoó bái, ze ze niki tor bóinoré loi video banabálla idea diyé, ítara zibonot tor bála no saibó. Kiyólla buli hoilé tui e mamala gán yá buzí no faribi, zeéñtte niki tor bóin dhoóñr óibo éñtte buzí faribi. Añí onoráre ekkán example di. Pakistani Siraji, Bliss Blog Siraj ar Muskan, onorá ítararé sinibá de boóut zon táibo. Cúdu ek macor bútore ítarar Facebook page or mazé 1 million follower ói giyé. Just ítarar cute sweet hotá fúni fúni. मैंने अपने जिंदगी में सिर्फ धोखे ही धोखे खाए हैं। सेब, अंगूर, माल्टा, खुबानी, सब कुछ धोखे ही खाए हैं। आप लोग भी ना धोखे खाओ, वरना पेट में दर्द हो जाएगा। Ar ítarar fúañti video banabálla Pakistani president ódde dahá goijjé. Sinta gorí só, ítarar tempo hoddúr bari giyé. Tarfore yó ítarar bafe ítararé video bana bondo gorí di félaiye. For this reason ítarar behavior change ói zargói. Maincór loiyóre hotá hoó change ói zargói, ar nizor hañsé ekkán attitude ai zargói. Ítara eén famous óiye, ítararé no sine de manúic hom táibo. Tarfore yó ítarar bafe ítararé video gora bondo gorí diyé, kiyólla buli hoilé maincór loiyóre behavior gora change ói zargói. Toi ítarattú kintu boóut income óito. Tarfore yó fuar bafe fuar future olla buli video gora bondo gorí diyé. Ar tui edde tor bóin cúdu TikTok or mazé hodún maincór forisoy, ento hono earning no. Request táke de tor bóinor future gán nosto no goris. Ehóno cómoi asé, taré online ottú dure rak. Añár mone hoó online platform ibá en uggwá platform, yiánor mazé mature suitable noóile haz gorón bála noó. Toi yiánolla buli environment ó nosto ói zagói, platform ó nosto ói zagói. Gura mikká ekkán example di, TikTok platform, ibá uggwá cúndor platform, ibá uggwá promotion olla best platform. But e TikTok gare honikka fosón no goré. Kiyólla buli hoi faro na, eçé zedún niki creator ókkol asé, bekkún fuain suain. Eçé ítara ki goré, ítara ki bana, nize yó no zane. Eçé yó oinno platform or nan mature creator táito, mature audience táito, bála ekkán priority faito. E TikTok platform ba óde óde Facebook ar YouTube or moto priority faito. Cúdu gura gara fuainde TikTok gare fosón goré, kiyólla buli hoilé ítarattú viral óibar nica. Ítara zodi buzito e hazgín loiyóre somazot hoddúr effect aibo, nizor gaar hoddúr effect aibo, yián zodi ítara buzito, honotte no goitto. E TikTok gare maincé naforoto no goitto ar. Añí hoi fari, añár e hotá iín fúni baade boóut zonottú guccá uçíbo de táibo. Tuáñra mano ba no mano, yián ekdom sóiyi hotá, TikTok or mazé mature fuain hom. Yiánolla buli TikTok platform ba eilla ói giyé de. Toi onoráttu zodi añáre añár video re bála lage de ói tákile like, love, share goró, ar faille follow ba di diyó. So guys, that's it for today. I will catch you guys in the next video. Allah Hafez.